Ndabaramukije bakunzi ba Ntamvura Idahita TV na cane mwebwe bakunzi b'ikiganiro Yaga Muganga, amagara meza, kugubwa neza, kuroranirwa mu vyanyu no mu banyu aho muherereye muri kano kanya nivyo ndabipfurije. Ni jewe Janvier Manirambona nkuko mubibona muvyumva kandi mubimenyereye muri kino kiganiro Yaga Muganga co kuri Ntamvura Idahita TV, aho ngarutse kugira ngo twongere tuganire dutere ryarenga canke dutere ijoro ijambo bivanye n'amasaha ukurikiraniye ko kino kiganiro, nje kugira ngo duteramane namwe mbashikirize icigwa codufasha kugira amagara meza, kuyabungabunga, hanyuma no kumenya ingorane zishobora kuyabangamira kugira ngo vyose bishishikare kudufasha kubaho neza no kugira amagara meza. Murazi ko ariyo ntumbero ya kino kiganiro, aho nzanzamwe no kubayagira canke no kubaganirira ku cigwa mba nabateguriye. Tumaze imisi tuvugana ibitari bike ku bijanye n'amagara yacu, ingene twayazigama tukayarinda indwara z'igisukari, indwara z'umutima n'ibindi bibazo vyose bitandukanye bijanye n'amagara yacu, kugira ngo ashishikare kubungabungwa no kuzigamwa no kwirukirwa canke se gutabarizwa. No musi rero icigwa nzanye muhava mumbaza canke se mwibaza no musi hoho mbega mugiye gushimikira ku biki? Ngomba ko tuganira mu biganiro kumbure bishika bibiri, tuvugane ku mabi aterwa no gukoresha cane ivyo twita ngo ni ama écouteurs. Amabi aterwa no gukoresha ama écouteurs igihe kinini kandi kenshi cane, niko novuga, kuko mu vy'ukuri kuzikoresha iyo umuntu atazikoresheje umwanya muremure canke wazikoreshe kenshi ntibisigura ko zimutera ikibazo. None rero ni ico kigo tugomba kurabira hamwe mu buzima bwacu bwa misi yose. Mwebwe muriko murankurikirana n'uyu mwanya, ndazi neza ntakekeranya yuko hariho abariko baraba kino kiganiro bakoresheje ama écouteurs. Ama écouteurs rero mufise mu matwi canke muhora mubona abantu bafise bakunda kumviririza, bakunda gushira mu matwi, niyo nje ngo tuvugane ko amabi ashobora guterwa n'izo écouteurs mufise mu matwi, canke muhora mubona abantu bafise mu matwi bakoresha bumviririzamwo imiziki, ibiganiro n'ibindi vyose bitandukanye bakoresheje ama écouteurs. Nuko ni kuri Ntamvura Idahita TV niho kino kiganiro muriko murakiraba. Mwebwe bashasha tubatumirire kwiyabonesha, gufyonda ngaho kuri s'abonner canke subscribe bivanye n'ururimi telefone yawe irimwo, hanyuma ufyonde kuri iyo nzogera canke se kuri iyo nkengeri, wemeze ko wipfuza yuko ama notification yose yagushikira, gutyo uzohora ushikirwa n'ibiganiro vyacu bitandukanye ducisha kuri Ntamvura Idahita TV. Ivyo biganiro navyo ahanini vyubakiye ku kiganiro Yaga Muganga, aho tuvugana ku magara yacu, ni naco kiganiro turiko turabashikiriza muri uno mwanya. Hanyuma kandi ivyo biganiro vyubakiye no ku kiganiro citwa Igitondo Gishasha, aho tuvugana namwe ijambo ryo mu gatondo, ijambo ry'umunsi, ni impamba y'umunsi, ni icayi co mu gatondo, kikaba icigwa umuntu yokwirigwana mu buzima, mu buvuzi bwa misi yose abagiye kwirigwamwo. Turafise n'ikiganiro citwa Utuntu n'Utundi, ni ikiganiro tuvugiramwo ibintu nukuvuga ngo biri divers, ivyigwa bitandukanye n'impanuro muri rusange zitandukanye zifatiye ku bintu bitandukanye nyene vyo mu buzima bwa misi yose, vyo mu kibano, ibijanye n'iterambere, kwiteza imbere, ibijanye n'ingene twobana neza n'abandi, ibijanye n'ingene umuntu yotera imbere mu bumenyi, mu bwenge, ibi na biriya, twigishanya, twongera duhanurana, twongera twibutsanya, kuko murazi yuko birabaho ko umuntu yiga mugabo akibagira, ariko mugabo hakabaho kwibutsanya canke se kwitsanya, canke hakabaho no kunganirana. Ibyo byose ni nkenerwa. Hariho n'ikindi kiganiro citwa Umutsima w'Ubugingo, kimaze guca ngaha, naho coco kidacishwaho incuro nyinshi, mugabo naco kiri mu rutonde rw'ibiganiro bisanzwe bicishwa ngaha. Ni ikiganiro gihariwe inyigisho, ndavuga ngo inyigisho za Bibiliya canke inyigisho z'ijambo ry'Imana, mugabo mu buryo bwo kwiga ico abanditsi, ibitabo, ibivugwa, amateka y'ibi na biriya
atumbereye kwiga nyine kugira ngo umuntu avyumve yumve ngo bimeze uku vyari bimeze uku bigenda gutya ibintu nyene nk'ivyo. None rero nuko n'ivyo biganiro nizera yuko abamaze kubikurikirana muhora mubironkamwo inyigisho zitari nke kandi zibafasha gushishikara kubaho neza, haba mu bijanye n'iyobokamana, haba mu bijanye n'amagara meza, haba no mu bijanye n'ubumenyi n'ubwenge canke se impanuro muri rusange. Rero ngo gukoresha ama écouteurs twatundi umuntu ashira mu matwi kuyumviririzamwo indirimbo, imiziki canke ariko araba video ku telefone mugabo ahantu hari urwamo ashaka kuvyumviriza neza, urwamo rutinjira mu matwi mugabo wavyumve neza. Rero ngo gukoresha ibyo twita ama écouteurs ntayo mfise ngaha nabereka ariko mugabo ndizera neza wewe ushoboye kubikurikirana kino kiganiro sino kwiyumvira yuko utazi ama écouteurs kubera urinze ukurikirana ikiganiro no gukoresha imashini cyangwa ukoresheje Android, aho naho ndizera yuko ivyo bintu bikoreshwa n'abantu bakoze bashobora gutahura neza icyo ama écouteurs na cyane ko muri kino gihe n'abana bakiri bato baruka bazikoresha. Rero ngo gukoresha cane umwanya muremure ama écouteurs hanyuma kandi ngo ukanabikoresha cyangwa se kuvuga ayo ma écouteurs ukayakoresha ari kuri volume ijwi rininiya, ijwi novuga ngo ryose cyangwa ijwi riri hejuru, ngo birashobora gutera ingorane mu matwi, birashobora gutera ikibazo kubijanye n'ingene umuntu yumva, kubijanye n'ingene umuntu ashobora kugira kumva ibyo abwiwe, ibivuze, ibintu nyene nk'ibyo. No kuvuga birashobora gutera ingorane ku rugero umuntu yari asanzwe yumva ko ngo na cane yuko ngo hashobora kuba ivyo bita ngo ni amajwi, aho umuntu yumva umengo hari ibintu bivuga mu matwi kandi utagira ngo vy'ukuri biriko biravuga, ukaba ukumva ibintu bivuga amajwi y'ibi bikere ibiki ibintu binyagara mu matwi ariko mugabo mu vy'ukuri atabihari, ahubwo ari kubera yuko hari ya tempa canke hari ya mu gutwi kw'indani dans l'oreille interne hagize ikibazo. Kandi ngo ivyo bishobora gutera ibibazo vyinshi, ni navyo mbere novuga ngo ngaha tuzango no kuraba ibibazo bishobora guterwa canke amabi aterwa no gukoresha ama écouteurs umwanya muremure kandi kuri volume niniya. Niyo ntumbero ya kino kiganiro. None rero twagomba turabire hamwe rero ingorane canke amabi muri rusange, tuzakurabira hamwe amabi indwi. Ni amabi indwi ashobora guterwa no gukoresha ama écouteurs umwanya muremure kandi kuri volume niniya. Ingorane ya mbere, gukoresha ama écouteurs naho ubona ko ama écouteurs ari meza agufasha kumva ibintu bikwegereye, canke ushobora kuri kumwe n'abantu ukaba udashaka yuko wumva ivyo kurumviriza canke ukaba udashaka kubasakuriza no kuba novuga ngo kubaderanja, kubabuza amahoro, hama ugahitamo kugira ngo wewe uvyumve wewe nyene wewe ubwawe ivyo bintu uri kurumviriza. Rero naho abantu babigize umugenzo muri kino gihe biravye biragwiriye cane, usanga abantu mu mabarabara mu mabisi hirya no hino umuntu usanga ama écouteurs, uwo hariho n'ama écouteurs novuga ngo a bluetooth adafise rwa rutsinga canke ya cable igenda ngo ucomeke ku bintu vyo ku telefone canke kuri appareil ugomba kumvirizako, ugasanga agafise mu gutwi. Bijya bintu rero ngo biratera ikibazo cane, naho ubona bigwiriye cane kandi abantu babikoresha cane, ariko birashobora gutera ikibazo hamwe umuntu ababikoresheje umwanya muremure, ugasanga umuntu arashobora no kuzirigwana, ahari naho ugasanga umuntu bibangoma ko duza volume nyene ngo ingoma ayumve neza. Ikibazo ca mbere gishobora guterwa niyo kamenyere yo gukoresha ama écouteurs umwanya muremure, ni yuko umuntu ashobora kugira gutakaza novuga ngo kumva ibijanye no kumva. Umuntu ashobora gutakaza kumva, ashobora kugira ico twita ngo ni perte auditive canke perte de l'audition. Umuntu ashobora gutakaza ubushobozi bwo kumva amatwi asanzwe afise, ugasanga umuntu naho boba ariko aravugwa ibintu ntabe akivyumva. Urumva rero yuko iyo nayo ari ingorane ikomeye cane, kubera muri ico gihe
umuntu atakaje kumva umuntu asubira kumva kandi atumvise naho urumva ko amatwi aba yabaye endommagé aba yononekaye. Haba hariho uduhimba, haba hariho uduce, novuga ngo haba hariho utugingo, ingingo zo mu gutwi hari indani zagize zononekaye, zononwe nuko umuntu akoresha amayekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende, hanyuma akabigira iminsi yose. Muri ico gihe bashobora konona amatwi yiwe, uyu muntu ntabe acumva, ntazi ngo asubire kumva neza, ugasanga kibaye ikibazo. Iyo ni ingorane ikomeye cyane, murabyumva yuko utakaje ukumva ntube ucumva, namwe murabyumva yuko nyene bitaryoshe n'ingaruka mbi ku magara yacu. Ikintu cya kabiri kandi ikindi gishobora kuhaba, ngo iyo umuntu yumviriza ibintu akoresheje amayekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende, ngo burya ngo harashobora kwaduka ibintu by'uko atangwa kuza yumva amajwi, ibyo bamwe na acouphène cyangwa amaboucle d'ononement. Ibyo byose ni ibintu by'ingene umuntu ashobora gutangura kumva ibintu bigendagenda, ibintu binyagara mu matwi, akumva amajwi, akumva ngo hari ikintu ngo hari insazi irikira nk'iguruka hari indani ngo irikira korakora kunuzeye, kumbe nta kintu na kimwe kiriyo. Bakanamurika uyu muntu mbwakabura amahoro, kandi birababaza cyane ibintu mu byumve. Niba butaragwara umenye ko umunsi wo bigwara byo wobabara, ntusinzira, nturonka amahoro. Ikibazo gikomeye cyane gose. Rero ni ingorane igira kabiri yuko umuntu ashobora kugira ikibazo cy'uko mu matwi hononekara, bigatuma rero uyu muntu atangura kumva yandi majwi amubuza amahoro, kubera iki kari akantu k'indani novuga ngo ni inyumvo canke tempa igize nifise ikibazo hariya. Rero ikintu cya kabiri ni cyo umuntu ashobora kugira iyo akoresheje amayekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende, arashobora kugira ikibazo cyo gutangura kuza yumva ibindi bintu mugabo abandi batumva, kumbe nibivugira indani kubera ko amatwi yiwe yononekaye. Mu kiganiro kigira kabiri tuzorabira hamwe mbega umuntu akwiye kumviriza akoresheje amayekuteri novuga ngo kuri volume ingana gute. Ibyo tuzobivugana mu gice cya kabiri. Ubu ntitukivuga ko tuzokivuga mu gice cya kabiri. Nimba uri kurakurikirana kino kiganiro igice cya mbere, uzorabe n'igice cya kabiri uzoca usangamwo rero impanuro, kubera aho tuzosozorera ku mpanuro muri rusange zingene umuntu yobigenza n'ingene umuntu yobyifatamo kugira ngo abungabunge ukumva kwiwe, amatwi yiwe ashishikare kuba yumva neza. Hanyuma ingorane ya gatatu yindi nayo tugomba kurabira hamwe ni yuko ngo umuntu wageregeye ngo akaruha mu matwi. Burya ngo ugutwi cyo kimwe mbere barashaka n'amaso y'umuntu akararaba cyane aratinda akaruha. Rero n'ugutwi nako nyene ngo iyo umuntu agushize mwajya amayekuteri ngo ugutwi kuragira kuraruha. Kubera iki? Kubera yuko umuntu abakoresheje amayekuteri hanyuma ayo majwi yumvirije azananye mu mayekuteri akavugira indani, hari indani mu gutwi. Rero burya ngo biragira biraruhisha. Je naje ndamaze kuvyibona ko je burya ndanka amayekuteri, je ntiduza n'amayekuteri. Hari radio imwe novuga ngo ni radio television yigeze kuntumira mu kiganiro cabo bari bafise, kubera ko bari babonye ikiganiro nashize ko muri mwene ibi biganiro nyene. Ico kiganiro cavuga ku ndwara y'umugongo, ngene umuntu yokwirinda indwara z'umugongo, kumererwa nabi bivuye mu mugongo, ku mugongo, kumugara umugongo bivanye n'ubuzi n'ibindi byose kumbe twavuganye mu kiganiro. Ico gihe mu by'ukuri naciye ndababaza, none mbega birakunda ko umuntu akora ikiganiro atambaye amayekuteri? Ati nta ngorane, hamwe ntoyambara nta kintu na kimwe gipfa atoyaye, kuko volume wari kumviriza indani ntungaho uraza kunyumva hayi muri ano tubafre tundi turi ngaha nyine muri sale. Okay, jewe biyekuteri rero naciye ndavyihoza, turavuga ikiganiro bakavuga nkabumva, ba telefona nkabumva, nkiriwe ndambara ekuteri kandi numva bimpaye amahoro. Nuko rero nukuvuga ngo rero iyo umuntu akoresha ntuzeye ekuteri umwanya muremure kandi kenshi kabaho, ngo biraruhisha mu mutwe, biraruhisha mu matwi, ayo matwi hararuha. Hanyuma uko kuruha rero kuvuye kuri ayo mayekuteri umuntu yagize, bikaba byotuma habaho rero bya bimenyesho twavuga novuga ngo byo kumva amajwi, byo kumva umengo hari umuntu ariko arasifura, byo kumva umengo hari umuyaga uri kurinjira, kumva umengo umuyaga uri kurahuhuta, ukamengo
umuyaga uriko winjira indani mu bwonko hariya, birababaza cyane. Kandi mu gihe ubona ata muyaga uhari abahari atawo bumva, mugabo wewe uba wumva umenga umuyaga uri kurinjira indani, uba wumva ibintu novuga ngo du genre de sifflement. Rero murumva yuko nayo ni ingaruka mbi iterwa no gukoresha ekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende. Fatigue auditive, uraruha, ukumva uraruha mu matwi, hanyuma hagera igihe bikugora kuba woba ucumva neza. Kubera iki? Kubera nyene bakoresheje ekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende. Ingorane gira kane muri zino ngorane indwi turiko turavuga, ni ingorane novuga ngo ituma umuntu ngo ananirwa no kwikonsantra, ngo umuntu aragira igihe ananirwa novuga ngo no gukora no guhangana no gusatira udukorwa urumva twiwe twa misi yose. Bya bikorwa bya misi yose haragira igihe bikakunanira, haragira igihe bikunanira kwikonsantra. Muyandi majambo ngomba kuvuga ngo iyi trouble de la concentration mu kirundi kuvuga tuti hagera igihe umuntu bimunanira ko umutwe wiwe awukontorora, umutwe wiwe ivyiyumviro vyiwe ingene ubwonko bukora, haragera igihe umuntu bimunanira kubikoresha, haragera igihe umuntu mu mutwe hiwe hamunanira gukontorora ibintu, bikakunanira gukoresha ubwenge, kwiyumvira, kwishura neza, guharura ibiharuro. Kubera iki? Kubera ko bitewe nuko wewe mu mutwe hawe hararushe, amatwi yawe araruhijwe nayo ekuteri n'ibyo wumviza ku mavolume maremare, bigaca bihungabanya rero ingene umuntu yikonsantra, akoresha ubwenge, ashira ubwenge ku gihe, bikanamunanira n'ingene yoba attentif, yogira attention, yumviriza ibyo abandi bariko baravuga akabishira ku mutima, kugira ngo bishishikare kugenda neza muri communication no kubana n'abandi neza. None rero bakunzi b'ikiganiro Yaga Muganga cacu cuno munsi, nizera ko muriko murumva neza aya mabi aterwa no gukoresha ekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya, mwijwi rininiya cyangwa se mwijwi riri hejuru, mwijwi ndenza rugero. Hanyuma ingorane ya gatanu, kuko tumaze kubonera hamwe ingorane zine zikomoka cyangwa ziterwa no gukoresha ayo ma ekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya. Ingorane ya gatanu ni yuko ngo umuntu akoresha ekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya, arashobora kugira ikibazo kijanye n'itiro. Iyo wakoresheje ekutere umwanya muniniya kandi kuri volume ndende, birashobora guhungabanya itiro. Kubera iki? Burya ruriya gwamo cyangwa se ariya majwi wamaze umwanya muremure uriko uragira uriko urumviriza ibintu, biraruhisha mu mutwe, kandi mu mutwe warushe sawa sawa no kuruhuka birakugora. Jewe ubwanje barabimba ko iyo nakoresheje umutwe cyane nk'ibintu ntonda, ibintu nsoma, nkasoma umwanya muremure, ngahonda canke se kwiga, kuko urabona kwiga ntiguhera. Aho uragira igihe nkavuga nti ubu ngomba niga ibi, nkasoma ibi, nkasoma biriya, kugira ngo mbirengire. Canke ugasanga nyene umuntu yakoresheje umutwe cyane, no mu bihe by'ama examen wasanga kugira ngo njyame ndonke itiro bingora. Kubera iki? Umuntu yaba yaruhishije ubwonko. Rero ko twamaze kubona yuko gukoresha ama ekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende biruhisha mu matwi, bikaruhisha n'ubwonko hariya cerveau, biratuma rero ubwo buruhe umuntu yatewe no gukoresha ama ekuteri umwanya muremure kandi kuri volume ndende, biratuma umuntu agira ikibazo c'itiro. Umuntu akaba yoryama akabura itiro. Kubera iki? Kugira ngo ryatiro riyize bimusaba kubanza kumara umwanya aruhutse, hagira igihe ubwonko umutwe hiwe n'amatwi yiwe novuga ngo byabaye tendu, novuga ngo byari birushe, novuga ngo umengo umutsi uraranze, umutwe urahagaze. Hacagera igihe rero umuntu agira usanga bimugora kugira kuronka itiro, ugasanga ni kibazo. Kubera iki? Umuntu yaruhishije yakoresheje cane, navuga ngo ubwonko n'amatwi vyiwe ku rugero rwo hejuru rusumba ubwo yategezwa kugira kuyakoresha. Murumva ko ni na yari ingaruka mbi. Ya gatanu ivuga yuko umuntu agira ikibazo c'itiro, kabura itiro bikanka. Kubera iki?
kugira ngo rize kuza bisaba kubanza kuruhuka, ibyo navyo bitwara umwanya. Usanga rero wewe urabuzitiro, kandi ubuzitiro naho urumva nturyama neza ngo utaruhutse naho ntugira amagara meza. Ivyo nibaza yuko ari ibintu biri automatique vyumvikana. Ikintu ca gatandatu muri bino bintu indwi twabazaniye mu kiganiro Yaga Muganga cacu cuno musi, ni ikintu kivuga yuko mu bisanzwe iyo umuntu akoresha écouteur umwanya muremure kandi kuri ya volume manini ngo biratuma habaho umutekano muke, birashobora gutuma habaho amasanganya, birashobora gutuma habaho novuga ngo impanuka. Voilà, harabaho risque pour la sécurité, harabaho intuzeye, hashobora kubaho impanuka, bishobora kubangamira umutekano. Kubera ko ngo bishobora kubangamira umutekano, ni kubera ko ngo umuntu ariko arakoresha écouteur akazikoresha umwanya muremure kandi agakoresha ya volume, ijwi ndenzarugero, volume yose mu nyemere mvuge gutyo basi muri ico Kirundi, volume yose telefone yiwe ifise, ngo uyu muntu biraza gutuma ngo aguma wewe yiyukivye n'ibi nyene ariko arumviriza. No kuvuga ibibera ibimukikuje ntasubira kubikurikirana, ugasanga niyo ariko aragenda wowe ubona ko umenga ariko arakubona, umenga ariko arabona mw'ibarabara, ariko mugabo mu mutwe hari ibintu ariko arumviriza, kandi ubwonko bwose, ubwenge bwiwe bwose bugize butumbereye kuri ivyo nyene ariko arumviriza. Nibaza ko muhora mwumva yuko kizira kunyonga imodoka canke moto canke kinga umuntu ari kw'itelefone, n'abapolisi barabihana bakubonye uriko uragenda ugendesha imodoka uriko wumviriza telefone barabihana. Nibuka muri yo ngo hari nko mu mwaka uheze, hariho amezi nibuka yuko ubu ntavyo nkibona ngira ngo vyarapfuye, hari ibintu vy'amakamera yo kwibarabara, naho waba uri hariya userutse utababonye wari ufise telefone ku gutwi, baraguhagarika bakaguhana kubera ko bariko uratwara imodoka ufise telefone ku gutwi. Rero murabona ko habaye ivyo bintu by'ubuhinga bw'ama-écouteur, baca bambara ama-écouteur afise ntuze adafise urutsinga, no kuvuga afise bluetooth, barabikora muga naho nyene bakumenye boguhana, kubera barazi yuko ico kintu gishobora kubangamira umutekano w'abantu n'ibintu, uruja n'uruza, kuko ashobora kugira isanganya, ngo bigwiza amasanganya kubera yuko ngo umuntu yiyumva les signaux d'alerte, niko kumburengira ngo ndavuga nyine umuntu neza ngo yumve ibivugwa hanze, harimo nk'ubu nk'akarorero ambulance iriko iragira nirasona kwa kuntu ndavuga ngo ruseha banihayigira, umuntu ugasanga ntavyumvise ntabishije, kandi uyu mushoferi nawe ari mu birometero byinshi mu muvuduko munini kubera yuko atwaye indembe, kandi azi yuko abantu bose bariko barumva iyo alarme, iyo alerte, azi ko abantu bariko barumva ijya sone canke sonera intumbaze ya ambulance. Urumva muri ico gihe wewe amenya yuko abantu bariko baravyumva. Turetse n'ivyo, umuntu ariko agana n'amaguru bashobora kumuvugiriza ko amasone mu ugasanga ntavyo yumva. Ugasanga ntavyo yumva. Murabona abantu batuka abantu mwibarabara ngo ivyo biye-écouteur washize mu matwi ngo uraje ko ngaho umuntu yokugonga hanyuma ngo akazogenda kuri assurance mugabo wapfuye mu ntunge. Urumva rero habaho risque pour la sécurité, hashobora kubaho ingorane, ntambamye, impanuka zibangamira umutekano w'abantu n'ibintu, uruja n'uruza, hanyuma hakabaho amasanganya. Kubera iki? Abantu bari mu ma-écouteur, ibindi byo mwibarabara byo mu mayira usanga umengo ntaco bibabwiye. Hanyuma rero bakunzi ba Yaga Muganga, ikiganiro cacu c'amagara y'abantu cuno munsi kuri Ntambwe Data TV, tumaze kurabira hamwe ibintu bitandatu, twagomba turabire hamwe ikintu c'indwi. Ico kintu c'indwi naco kivuga ko habaho impact social. Iyo impact social nayo byerekana yuko bifise ico bihindura, bishobora no kubangamira umubano, ikibano, ngene umuntu abanye n'abandi, novuga ngo kumbure mu kibano umubano ugahungabana kubera ama-écouteur. Kubera iki none mbega bishobora guhindura umubano, bishobora guhungabanya umubano mwiza? Kumviza ibintu ukoresheje ama-écouteur
ukayakoresha umwanya muremure no kuri volume ndende, no kuvuga yuko birashobora birashobora gutuma ubangamira umubano, kubera yuko umuntu ngo akunda kumviza ama écouteurs cane ngo usanga atitaho abandi, ntiyitaho ibibera mu kibano, novuga ngo ntiyitaho kuganira n'abantu, aba yumva umugenzi wiwe bakominikana, bavugana, baganira, ari ibyo bintu ariko arakurikirana. Muri ico gihe rero no kuvuga yuko uyu muntu harabaho ntuzeye perte de conscience, harabaho perte de contact social, munyemere mvuye gutyo, umuntu aratakaza ro contact novuga ngo social, ntasubira gukominika n'abandi, usanga biba goma yiyokipa n'ivyo bintu vy'ama écouteurs gusa, na yambu ntatange yambu, kubera ko mu mutwe si hari. Uzobona umuntu aca ku bantu arabazi, ntabaramutse, yewe yamane mu yibere mu ma écouteurs. Ni kuvuga ngo ama écouteurs mu yandi majambo ukuntu ahungabanya umubano mubi, atwigiza kure y'abantu. Ama écouteurs atwigiza kure y'abagenzi, y'imiryango, y'ababanyi, ugasanga wewe niyo utaha wibere mu ma écouteurs. Mbere ko bizereka ndabibabwire, je bihora binshikira aho mba, ugasanga ngiye nsanga bose bibere ku matelefone, hari ababa bafise ama écouteurs, hari abadafise ama écouteurs. No kuvuga ubu naramaze kumenyera, ubu sinirirwa ndabaramutse. Sanze umuntu acuritse umutwe mu telefone saa 4 n'iminota hejuru ntashe, saa 4 na nusu, saa 4 na 20 nkaba ntashe, no kuvuga ngo uwo muntu sinirirwa ndamuvuruga, sindamukorogera ubwenge cyandamurika nkirenganira. Sinzi ko hazogerege bavuga ngo uyu muntu ntaramukanya, ariko mugabo nuko sigaye meze. No kuvuga sanze umuntu acuritse umutwe mu telefone sawa yayiyokifye nayo, kubera ko mbamaze kubaramutsa akatari gake nkasanga ntibishura, nkabona ntibishura, kuvuga namaze gufata yuko rero umuntu ari mu telefone, ubwenge bwiwe buba bwibereye mu telefone. Murumva ko ivyo bintu rero byo bituma umuntu atakaza le contact social, kuganira, gushikirana, imishikirano hagati yiwe n'ababanyi, hagati yiwe n'umuryango, hagati yiwe nabo mu rupangu, hagati yiwe n'ibintu nyene nk'ivyo, nabo bahurira mu mabarabara no kubuza n'ibindi. Kandi ngo ingene rero ivyo bintu byo gukoresha ama écouteurs umwanya muremure kandi kuri volume ndende, ukuntu ngo vyimpacta nuzero sociale, ukuntu bifise ico bihindura, bihungabanya ku bijanye n'imibano cyangwa se mu kibano, ngo nuko ngo bica bigora ko umuntu yenteragisa avec son environnement. Urumva yuko umuntu bica bigorana ko aganira, akominikana, agiriranira imigenderanire n'imishikirano myiza hagati yiwe n'ababanyi, hagati yiwe nabo bahura, hagati yiwe nabo bakorana, hagati yiwe n'abanyeshuri bigana, hagati yiwe n'abandi bose. Kubera ko ama écouteurs yaramaze kumwonona, yaramaze kumutwara umwanya, yaramaze kumutwara ubwonko, ibintu nyene nk'ivyo. None rero bakunzi ba Yaga Muganga, ikiganiro cyacu cy'uno munsi ni ingorane, novuga ngo ni ingorane bangamiye amagara y'abantu, izananye mu ma écouteurs, izananye mu by'umuntu yumviriza. Twahisemo kubaganirira kugira ngo mwumve neza ingene ibi bintu bishobora guhungabanya novuga ngo amagara yacu, bigasinzikaza amagara yacu, kandi tubonye ko atari amagara yacu gusa, ahubwo no mu kibano n'ibindi. Rero mbere yuko dusozera, nagomba ndababwire mu ncamake, tubonye ibintu indwi bigize amabi aturuka canke aterwa no gukoresha écouteurs umwanya muremure kandi kuri volume nini. Tubonye ko habaho perte auditive. Iyo perte auditive nayo tugomba kuvuga yuko umuntu atakaza ubushobozi bwo kumva, uko yahora yumva ntabacumva, akaza kumva ari ukurinze kuvuga cyane, urinze kwegera, ko yamaze kumenyera ibivuga bivugira indani mu gutwi, ugasanga rero ntacumva, abanza kwegereza ugutwi, aragira perte auditive. Bwa kabiri tubonye ko hashobora kubaho ama acouphène naho ni muri kujya kuntu umuntu ashobora kumva hari ibintu binyagara mu matwi, hari amajwi umengo hari ibintu bimusifura, umengo n'umuyaga uhuha mu matwi, ibintu byo kumva amajwi umanye kumengo hari ibintu biri biragenda mu matwi. Bwa gatatu tubonye yuko umuntu agira icyo twita ngo ni fatigue auditive. Iyo fatigue auditive nayo bagomba kuvuga yuko umuntu akoresha ama écouteurs cyane umwanya muremure no kuri volume niniya,
bituma araruha mu matwi, araruha mu bwonko, ugasanga kibaye ikibazo. Hanyuma ubwa kane twabonye ko habaho trouble de la concentration, twabonye ko umuntu akoresha ama ekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya, bituma atakaza ubushobozi novuga ngo bwo gukoresha ubwenge bwiwe neza, bikaba byose bimugora guharura, bikaba byotuma yibagira n'ingoga, kuko ubwonko buba bwarushe kandi novuga ngo bwabaye afeble, atanga uvuga bwifise yo kugira ngo bwikonsantre neza. Umuntu akora ibintu vyiwe abitunganye neza, ahonde, asome, atahure, akoresha ubwenge neza, yikontorora. Uyu muntu aragira trouble de la concentration. Kine naco ni cyuko ku nimero ya gatanu twabonye yuko umuntu akoresha ama ekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya, birashobora gutuma atakaza itiro, bikamugora kuronka itiro. Ugasanga iyo umaze umwanya muremure ukoresha ama ekutere wumvize indirimbo niki, yego ni vyiza kuko bashatse ko abantu muryamanye bataza kuvyumva, bitababuza kuryama. Mugabo nawe niba bava ku telefone yawe nayo ma ekutere uvuze ati ngoma ugomba uryame, naho biraza guca bikugora cyane kuronka itiro. Urumva ko ari ingorane nayo nyene idasanzwe, atatiro rihagije, urugero rwiza, nta buzima, usanga ibintu nyene bimeze nabi. Ubwa gatandatu tubonye yuko bishobora guhungabanya umutekano, bigahungabanya uruja n'uruza rw'abantu n'ibintu. Kubera iki? Kubera yuko abantu baba bashize ama ekutere mu matwi, ntibaba bacumva amasonero y'imodoka, ntibaba bacumva ko hari muzeye umuntu ariko aravuga ngo mbisa avaho, ikengeri y'intuze y'ikinga, isone y'imoto canke y'imodoka ntibayumva. Ambulance kwa kuntu igenda iravuga, ivuza isone ivuga ati ngwaho mbisa, ntibayumva. Kwa kuntu imodoka z'igicegetsi usanga zigenda ziravuza intuze n'amafirimbi y'igipolisi agenda aravuga kugira ngo abantu bave mu nzira, ibyo byose ntaza kuvyumva wewe, kandi ahava acagirane, ahava aca kuma mwibarabara, kandi wumva hashobora guca haba amasanganya mu ntunge. Urumva yuko rero gukoresha ama ekutere bica bituma umuntu atagirane, hariho ibintu biba inyuma yiwe mu bidukikije, usanga uyu muntu atagirane, adakurikirana agaca bikwega amasanganya. Twabonye kandi ubwa nyuma aribwo bw'indwi yuko gukoresha ama ekutere umwanya muremure kandi kuri volume niniya bishobora impact, bishobora guhungabanya, bishobora guhindura umubano, mu kibano hari ibintu bihinduka, hari ibintu bipararangana, hari ibintu bihungabana. Kubera iki? Umuntu afise ama ekutere mu matwi akenshi ntiyitaho iby'abandi, ntagira attention ku bandi, ntagomba kuraba abo bariko barahura aganire n'abandi. Biragorana kubera wewe aba ariko araganira n'uriya muntu ari mu gutwi wiwe, ariko yumviriza iby'abandi ntavyo yumva, atavyumva. Urumva aba yabaye déconnecté kuri environnement extérieur, ntaba ariko arakurikirana ibimukikuje nico biriko biramushikiriza comme message. None rero urumva yuko lo social, umubano ucuhungabana. Nababwiye ingene jewe hari abantu ntakiramutsa iyo ndababonye bari ku matelefone mu rupangu, ninjira nyene ngenda tudruwa, no foyer no permanence. Ni hano kino kiganiro kigarukiye rero, igice ca mbere tuzoraba igice ca kabiri. Ubutaha tuvugana rero ku mpanuro ingene umuntu yovyifata, ingene umuntu yobigenza kugira ngo izi ngaruka mbi azikwepe, azeshape, ntahure nazo. Mbega umuntu yokora gute? N'uyuhe muti wotorera ikibazo c'ama ekutere, ikibazo giterwa n'ama ekutere? Tuzorabira hamwe rero ibintu bishika kuri 5 mu gice c'ubutaha kugira ngo bidufashe kumenya ingene twobana n'ama ekutere, aho bikenewe tuyakoresha, aho bidakenewe tuyakure. Tuyiroza nababwiye ko jewe nta ma ekutere nkoresha, ngira ngo nokoresha ekutere ariko telefone yapfuye, ko hari igihe ipfa bikagusaba gukoresha ama ekutere. None rero nuko mwebwe bashasha mwiyaboneshe, muconde kuri sabone canke subscribe bivanye n'ururimi telefone yanyu irimwo, hanyuma mwemeze kuri iyo nkengere canke iyo nzogera, bikunde muzohe muronka ibiganiro byacu byose atana kimwe kivuyemo. Twamaze kubabwira ibiganiro byinshi tubashikiriza ngaha kuri runo rubuga ingene bingana. Twizere rero ko mugiye kubigira gutyo kugira ngo dushigikirane, mutumenyeshe ivyiyumviro byanyu, intererano yanyu, kandi noneho natwe kuri mwebwe mwese muyabonesha
bituma tubona yuko tutayaga twenyine tudatamba twirorera. Mwari muteramenye rero na jewe Janvier Manirambona, naho ubutaha mu kiganiro Yaga Muganga c'ubutaha canke mu bindi biganiro nsanzwe ndabashikiriza kuri Intambwe Idaheta TV. Ni Agahwane.